ijambo twahawe tunyarukije ravuga ngo umugore yatahuye icari. Imana ishimwe cyane. Umugore yatahuye icari. Twarabonye neza yuko umugore yatahuye icari, si umugore yitahuye, si n'umugore yisobanukiwe. Ndanezere ko ndiko ndigisha imbere y'abakenyezi, ariko ndanezere ko ndiko ndigisha n'imbere y'umugeni wa Kristo. Kuko ivyo nza kuvuga ku mukenyezi n'umugabo ari hano n'umusore yobishira mu ngiro byo mubera umugisha. Ntihagire umuntu avuga ngo izi nyigisho ni z'abagore. Oya, igihe haba igikorane c'abapapa, inyigisho zose zigishijwe numva zindaba zose, kandi ntari umugabo. Rero mumenye ko twese turi umugeni wa Kristo. Imana ibahezagire. Amen. Umugore rero yisobanukiwe cyangwa umugore yitahuye, si umugore yitahuye gusa. Amen. Nenda kivuze nabi. Umugore yatahuye icari, si umugore yitahuye gusa, si n'umugore yisobanukiwe gusa. Kuko iyo uvuze ko witahuye uba uhereye kuki? Iyo uvuze ko wisobanukiwe uba wishimikije iki? Ariko umugore yatahuye icari n'umugore yamenye umugambi w'Imana mu kumurema, akamenya neza yuko hari ivyiyumviro vy'Imana. Igihe Imana yari kiramurema, hari uburyo Imana yamubona. Rero uwo mugore abaho ubuzima bwiwe bwose atiraba mu maso y'isi cyangwa atibona nk'uko abantu bamubona, ahubwo arondera kwibona nk'uko Imana imubona. Icyo ni igice cya mbere. Icyo cya mbere. Cya kabiri, umugore yatahuye icari ni umugore yamenye icyo yaremewe, ni umugore yahishuriwe, ni umugore yasobanukiwe icyo yaremewe, akamenya neza yuko ataremewe kugira agire mariage. Kuko iyoba twararemewe kugira tugire mariage, nta wopfakara, nta n'umukobwa cyangwa umusore yo atorongorwa cyangwa atorongora. Impamvu nyamukuru ntabwo duhari kugira dukore mariage, kandi nta nubwo twaremewe kuvyara gusa. Kuko iyoba impamvu yatumye Imana irema umugore, twese twoba twaravyaye. Kandi impamvu si yo kugira ngo twige amashuri, kuko si twese twize. Si kugira ngo tuba abatunzi bakomeye, b'abadandaji canke b'abarongozi bakomeye, kuko twese ntitwabaye ivyo. Ahubwo umugore yatahuye icari n'uwamenye agasobanukirwa impamvu yaremewe, hama akayiharanira kugeza azanye impinduka uhereye mu rugo rwiwe n'ahaherereye. Iyi point igira kabiri niyo tuza kuvuga mu gikorane ca kabiri. Kumenya neza ico waremewe. Mbega wakimenya gute? Kugiharanira kugeza ugishitseho. Ariko mu kanya turashishikara aho twari tugeze kuri point ya mbere. Kumenya icuri nk'uko Imana ikubona igihe yakurema. Twarabonye neza yuko umugore icyambere ari umuntu afise ishusho y'Imana. Ntabwo agaciro k'umugore ari ugusangana kwiwe, nubwo n'ivyo bishobora kuba bikenewe, ahubwo ni iryo shusho y'Imana ari muri wewe, niryo rihoraho kandi iryo ry'agaciro gakomeye. Umugabo yifuza mu rugo rwiwe, umwana yifuza ku muvyeyi wiwe, ikibano naho uherereye bifuza. Ikigira kabiri, twarabonye neza yuko umugore ari ikintu ciza. Biravuga ngo celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Ntabwo handitswe ngo celui qui trouve un mari trouve le bonheur. Abigeme n'abagore bose bonheur yanyu yaraheze, kuko abagabo bayibatwaye bakayi umugabo wanje yarantwaye bonheur yose, narashishwe naranukiwe. Hari n'abakobwa bataragira mariage bashishwe kuko ngo atamugabo araza. C'est toi le bonheur. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Ni twebwe bonheur. Kandi bonheur itandukanye n'akanyamuneza. Kuko akanyamuneza cyangwa umunezero n'uwakanya gato. Abadamu benshi n'abigeme benshi
bafashwe mu buryo baba igikoresho c'akanyamuneza k'abantu kanaka. Uri umukobwa, abasore bakugize plaisir, baragukeneye, barakunyotewe nka kujya banyotegwa inzoga. Uri umugore, hariha ufise abahabara bakunyotegwa nka kujya banyotegwa akamusiteri. Ariko twebwe ntabwo turi ako kanyamuneza, ahubwo turi bonheur. Imana ishimwe cyane. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Imana ishimwe cyane. Imana irema ibintu byose byiza. Igeze ku muntu iravuga ngo ni byiza cyane, ariko igize evaluation iravuga ngo ya harakabuze, hariho agatushe, hariho agafinition. Ikire mu mugore, uwo mugore aza nk'igitsibo cy'ivyaremwe. Ikigira gatatu, umugore ni ubundikiye ubuzima. Abari mu buhinga bw'ivyuma babidushirireho. Umugore ni ubundikiye ubuzima. Itanguriro 3:20 handitswe ngo Adamu yita umugore Eva kuko ari nyina w'ufise ubuzima. Umugore ni ubundikiye ubuzima. Mu yandi majambo, umugore si ufise igitereko gusa, ahubwo umugore ubwiwe ni igitereko kibundikiye ubuzima. Oh, haleluya. Niyo mpamvu umugore yogirirwa ubuntu bwo kuvyara, atogirirwa ubuntu bwo kuvyara aguma ari umuvyeyi. Kuko umugore kwari ni ubundikiye ubuzima. Ahari umugore ubuzima buratemba. Ntawe uharira uruhara rukomeye rw'abagabo. Niyo mpamvu Imana yabagize imitwe mu ngo zanyu. Ariko umugore yabuze umugabo, birashobora gushika akaguma wenyene. Kubaka nta cyaha kirimo ku mugore yafakaye, ariko iyo binashitse agahitamwo kuguma wenyene. Benshi muri mwebwe mwagiye mubona abana bagira umunezero bakagera kure, kuko ubundikiye ubuzima abahari cyane cyane ari kumwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ntabwo umugore abundikiye ubuzima bw'urugo rwe gusa, umugore abundikiye ubuzima bw'ikibano ciwe. Abacamanza 5 umurongo w'7 bahadushirireho. Juge 5 ni umugore yitwa Debora. Ni mu gihe Abisirayeli bari barasubiye inyuma bikwegera ivyago. Bamaze kwikwegera ivyago, ababatwaza igitugu barabatera. Ico gihe abahambaye n'abakomeye barihisha, barabunda, abandi barahunga. Ariko haboneka umugore yitwa Debora, yari umuvugishwa, umuprofetesi, ariko kandi yari n'umucamanza muri profession yiwe. Yarasangwa ari umucamanza w'Abisirayeli, akongera akaba umuhanuzi. Imana iramubwira itamutumye, iramubwira ngo ngiremo intsinzi umugabisha wanyu, umwami wanyu. Nimuhaguruke muje ku rugamba, ni mwebwe muzotsinda, namaze kubibuka, namaze kubaha intsinzi. Debora abibwiye Baraki atumviriza. Jewe ntaho nja tutajanye. Muri chapitre 4, jewe singenda ku rugamba tutajanye, kuko namaze guhahamuka n'urugamba. Debora aramubwira ati, erega intsinzi si jewe Debora ndayizana mu gihugu, ahubwo intsinzi Imana yamaze kuyitanga. Unyemerere muntu uri kuranyumva, intsinzi yo mu rugo rwawe, intsinzi yo mu kibano cawe, aho ukora, mwishengero, mu gihugu, si twebwe. Hari uwarugwanya ararutsinda, ni Kristo Yesu. Ahubwo umwami wacu, umujenerale mukuru wacu, akeneye ko dutonda urugamba gusa tumwizeye, tukakira intsinzi. Debora avuga ati, intsinzi twamaze kuyihabwa.
ubuzima bwamaze gutemba. Nawe nyemera ndakubwira yuko hari waje gutanga ubugingo busesekaye busagutse. Igisuma carivye mu buzima bwawe, igisuma carakwiciye kandi warasamburiwe, ariko hari uwatanze ubugingo kandi busesekaye budeborda, ni Kristo Yesu. Iki ni igihe abagore, abigeme, namwebwe bagabo mukwiye kuva aho mwihishije, mukwiye kuva mu marira no mu gahinda, mukamenya neza ko hari uwanesheje kandi hari Imana ishobora no kubakira ku misaka. Ku munsi wa gatanu twavuye ngaha saa sita z'ijoro, nukuri Imana iha umugisha aba bahungu badufasha ibintu vya ICT multimedia, kuko nateza gukora ikiganiro hano kuko ariho hari wifi. Muri ayo masaha nariko nkoresha ikiganiro abantu bari bantumiyemwo gihuza abagore batandukanye bari mu bihugu bitandukanye vyo muri Afrika. Muri abo bagore harimo abagore bamwe vyashitse ingo zabo zigasambuka, bahuye n'ibikomere vy'ubuzima bwabo. Meje kwigisha barambaza bati none twokora iki? Ndababwira nti agaciro k'umugore ntabwo cyangwa agaciro k'umukobwa ntigahagaze kuri mariage yiwe. Agaciro kawe nuwakumenye kera akagukunda uri mubi ni Kristo Yesu. Nuwagukoye amaraso y'igiciro. Ni Imana ishoboye kukubaka gushasha, ikubaka urugo rwawe ihereye ku misaka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ni Imana yubakira abantu no ku misaka, igahera ni mu vyasambutse igashiraho intango shashe n'ibihe bishashe. Kandi ni Imana y'akandi karyo, ni Imana y'ibindi bihe. Unyemere ndakubwira umuntu uri kuranyumva, hari uwatsinze urugamba uri kuragwana, hari uwavuze ngo birarangiye, kandi iyo ntsinzi irahari. Vaho wihishije, aho ubabaye, aho uri mu maganya, uhaguruke wegamire uwo mugabo w'abagabo ni Kristo Yesu. Intsinzi irahari. Debora acabwira Baraka tumvirize, nitwaja ku rugamba intsinzi zitirirwa umugore, kuko mu migenzo y'Abisirayeli hari ukuntu isa n'iy'Abanyafrika. Erega Baraki, iyi ntsinzi zitirirwa umugore, reka rero kunyitwaza ku rugamba. Atoya sinkurekura. Umva amajambo Debora yavuze. Ntihari hasigaye abo kurongora Abisirayeli kugeza ubwo jewe Debora nahagurukanye imbunda, nahagurukanye amajambo, nubwo twaduse amajambo menshi, nahagurukanye amafaranga, kuko hari abagore bavuga ngo ngire ndondera amafaranga sha nemeza umugabo, nemeza abantu, ico gihe nzogira ijambo. Nahagurukanye abankunda, haravuga ati je ngire groupe, nubwo mu rugo vyokwanka, nubwo abantu bonyanka, nubwo mwishengero bonyanka, nubwo mu kazi bonyanka, ngire groupe ikomeye abantu bavuye yuko nubwo banyanka mfise abankunda. Oyaha nukemeza abantu, uzo uri kurata umwanya. Burya nushaka kwemeza abantu, umuntu wese yemezwa n'ugwaye nkawe. Niwe grondera kwemeza abantu mu byo wambara, abazi kwambara nibo uzokwemeza, abatabiha agaciro ntibazopfa bamenye ko wambaye. Niwemeza abantu urondeye umuduga mwiza, abazi agaciro k'imiduga myiza nibo uzoba wemeje. Hari n'abatari ko barayisengera, hari n'abatayifisemo gahunda. Niwashaka kwemeza abantu kubw'inzu, uzoba wemeje bafise umutwaro wo kubaka inzu, kuko hari abandi bo bariko barondera amaviza. Niwemeza abantu mu kuja muri Canada, muri Australia, muri Amerika, uzoba wemeje abafise iyo nyota yo kuja hanze. Abariko bashaka guhezegirwa muri ico gihugu ntibazomenya uko winjiye mu ndege, niwanahagera nta nico bizobabwira. Nukabeho wemeza abantu, kuko uravunikira ubusa, uraruhira ubusa.
niwemeza abantu ko usokoje. Hari abandi ivyo bintu byose usokoje bibaruhisha n'ubushuhe bwa Bujumbura bubaremereye, akanaturere kabo kabanezere. Rero ubeho uhesha Imana icubahiro. Rero ibigwanishwa vy'umugore sama jambo, sama franga, sigikundi, sirigara. Debora ngo yahagurukanye umutima w'uvyeyi. Mu gihe mu Bisirayeli leadership yose yarapfuye, mu gihe mu rugo rwawe umugabo yavuye ku izamu, mu gihe mu muryango wawe mukuru wawe yavuye ku izamu, mu gihe aho ubaye tante wawe n'ukureze bavuye mu kiringiro, basigaye barabaye lese atari basigaye abantu ataco bajejwe des irresponsables. Harakenewe abakobwa, harakenewe abagore badahagurukana mu majambo, badahagurutse bemeza abantu kuko batesha umwanya abantu, bahaguruka n'umutima w'uvyeyi. Jewe Debora nahagurutse mpagurukana umutima w'uvyeyi w'Abisirayeli. Vyumvikana ngo umugore yatawe icari niwamenye neza ko ari umuvyeyi. N'umuvyeyi mu rugo, nubwo umugabo yoba asinzire muri vyose, n'umuvyeyi ateza kuba maso. N'umuvyeyi no mu gihe abana boba bamuvuna bamuruhisha aguma ari umuvyeyi. N'umuvyeyi mu muryango yavutsemwo n'uwo yubatsemwo, nubwo wamukubira, nubwo wamubeshera, aguma ari umuvyeyi muri iyo miryango Imana yamushizemwo. N'umuvyeyi mw'ishengero, nubwo mw'ishengero abantu batomenya agaciro kiwe, amenyereza yuko ari muri position y'ubuvyeyi. Hariho abandi bagore ateza kuramira, hariho abandi bana ateza kubera icitegerezo. Ugumura umuvyeyi mu kazi kawe, nubwo wowe udahembwa neza, nubwo wowe ucinyizwa na directeur cyangwa chef de service. Umugore anesha, umugore atsinda, aba umuvyeyi mu kazi kiwe, aba umuvyeyi mu kibano, kuko umuvyeyi niwe ubundikiye ubuzima. Abagore bose bazanye impinduka n'abagore bose bagaragaye nk'abavyeyi. Ba Debora, ba Abigayire yaramiye ubuzima bw'urugo rwiwe, mu gihe umugabo wiwe ariko aratontoma atukana w'ingumyi. Abigayire arahaguruka atanga ivyo afise. Abahungu indwi n'izina muhungu we yopfa mu rugo rwiwe kubwa Abigayire, urugo rutabagwa inkota. Buriya iyo umugore ari uwundikiye ubuzima, hariho ibiza nk'ivyici bica birengana kuko hari umuvyeyi abiramiye. Ni nayo mpamvu umwasi Satani igihe mu rugo rwa mbere yarondeye, yaciye ku mugore ataciye ku mugabo. Ubundi Satani si kijuju, yarazi umutwe urugo, yari gushobora gushikira Adamu akaburi waherako. Umugabo yarazi neza ko ubundikiye ubuzima n'umugore, kandi iyo mpamvu ibibazo byinshi bica ku bagore. Imana ishimwe ko ndabivuze ndi umugore, kuko nubwo vyoca ku mugabo, ico umugore yadesize kuramira arakiramira. Ndabivuze nk'umugore amaze imyaka 23 yubatse. Imana ishimwe cyane. Haleluya, amen. Hari ibi bintu bibuza umugore kugira ubwo bubasha bwo kubundikira ubuzima. Babidushireho tunyarutsa, sindahasoma. Itanguro gatatu mwandike 1 kugeza ku 11. Ni igihe icyaha cinjira mu isi. Genèse 3 et 11. Abari mu buhinga bw'ivyuma batunyarukiriza, Imana ishimwe cyane. Iyi mirongo sindayisoma, ahubwo banshireho aya mapoint. Ikintu ca mbere kibuza umugore kugira ubushobozi bwo gutanga ubuzima
ni guha ikibanza inshuti mbi mu buzima bwiwe. Hari umuntu anyumva? Murumva mwa bakenyezi aho abagore benshi bapfira apana mwebwe? Apana mwebwe. Murabizi? Binjije inshuti mbi mu buzima bwabo. Inzoka yarusha ubugunge ibindi biremwa byose. Niyo mpamvu abigeme mukwiye kuba maso. Hari igihe ugira inshuti zibi zikakwima ububasha bwo gutanga ubuzima mu rugo rwawe, mu muryango wawe, kuko urugo nturagubaka naho uherereye. Iyo nzoka rero ikintu yari ifise yari mala, yari umunyamayeri. Hari igihe haba inshuti mu buzima bwacu z'abanyamayeri, tukumva yuko aba baduha imitwe, abo bantu baduha amayeri, abo bantu baduha amakoci, tukumva ni inshuti nziza. Uriya muntu ibintu ambwira ni ibintu by'uburofu, ariko uyu muntu inama ngirira ni iz'amayeri. Ngire mbabwire abantu b'Imana, ubwenge nibwo bwubaka urugo, amayeri arasambura. Ushaka ugerageza uhereye no munsi, sindabikwifurije. Wegeranye inshuti z'amayeri ziguha imitwe, uretse gusambura ntaco na kimwe uzubaka. Ariko ni wagira umufasha nka Mpwemu Yera, ukagira inshuti zuzuye Mpwemu Yera, bazokugira inama ziva mwihishurirwa, uzubaka gusumba gusambura. Ikintu catakaje ububasha, ikintu catakaje kapasite yo kubundikira ubuzima mu rugo rwawe naho uherereye, ni inshuti mbi winjiye mu buzima bwawe. Ubundi igitereko iyo gifise ingorane haba hari amavirisi aba yinjiyemo, cyangwa se malformation. Malformation ashobora kuba ari kahise kawe, nivyo twabonye. Ibikomere vyo muri kahise kawe utigeze ushaka gukira, ahubwo hari abantu bazi ko kugumana ibikomere bituma abantu baguma babegera. Hari abantu bafise ingwara ya affection. Nkunda kubwira abantu, uhereye kuri uriya mudamu ariko aradusengera nase, mubafatanye gushika kuri papa Eme, twese na James microphone, nta numwe atakomeretse mu buzima bwe. Rero nimba ushaka ko ibikomere vyawe bikomeza kunuka, 1 année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 10 ans, 20 ans, kugira attention yose ije kuri wewe, nuri kurabaho. Ubundi wategerezwa kubeshaho. Icya kabiri twabonye ngo icambere wirinde inshuti mbi izarizo zose. Mvuze izarizo zose zikugira inama itari yo mu buzima bwawe, kuko zizokutwara ububasha, zizokumara inkomezi zo kubundikira ubuzima bw'abawe, kuko zizoba zaragusenye nawe uzoca usenya. Icya kabiri, wirinde gukekeranya ijambo ry'Imana mu buzima bwawe. Nta kintu na kimwe kidahinduka, bigeme bakenyezi bashinga ntawe muri hano, bagabo muri hano. Isi irahinduka, abavyeyi barahinduka, abana barahinduka, uwo mwubakanye arahinduka, abavukanye barahinduka, abo musengera hamwe barahinduka, amategeko y'ibihugu arahinduka. Ariko hari kidahinduka ni ijambo ry'Imana. Kandi hariho ububasha n'ubushobozi bwama buherekeza ijambo ry'Imana. Wirinde gukekeranya ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo ritanga ubuzima. Ukaba ushaka gutanga ubuzima, hagaciro ijambo ry'Imana. Icyo Imana ivuga giha agaciro, kuko Imana iri inyuma y'icyo yavuze ngo igishitse.
ariko ntiri inyuma y'icyo abarundi bavuze. Niwagera mu rugo unywa amazi uyagumize mu kanwa kugira ngo niyavuga ntumusubize, uziyagumiza mu kanwa jusqu'à quand? Iri ni jambo ry'abarundi kazi beza baduhanura guceceka mu rugo, ariko uziyagumiza imiseni zoruha jusqu'à quand? Umunsi muzotinda ubomoka umva basifumu yamira kare, umunsi uzovunika uzociyacira ku bantu. Niyo mpamvu ikirundi culture nitwubakira. Amen. Culture nitwubakira. Niyo mpamvu hari abarundi kazi beza bazisenye. Nuba romantique, umugabo wawe nyene ukagenda umufata ukagira iki ngira mbabwire ko abazungu barabiturusha, ariko baradivorce rimwe kabiri gatatu kane gatanu. Imana ntiri inyuma y'ivyo abazungu, Imana ntiri inyuma y'ivyo abakansela, sindabihakaye nanje navyize muri kaminuza. Imana ntiri inyuma y'ivyo abaterapeute, Imana iri inyuma y'icijambo ryayo yavuze. Ntugakekeranye ijambo ry'Imana. Ichi Imana ikubwira kubw'urugo rwawe gikore, ichi Imana ikubwira kubw'abana bawe gishire mu ngiro. Ichi jambo ry'Imana rivuga mu ishengero urimwo ukumva ni jambo ry'Imana, shira mu ngiro. Ichi jambo ry'Imana rivuga mu kazi ukora gishire mu ngiro. Wubahe bashobuja bawo mu buryo bw'umubiri nk'abatinya shobuja mukuru ari we Kristo Yesu. Ichi jambo ry'Imana rivuga ku barongozi b'igihugu gishira mu ngiro, uzoba ubundikiye ubuzima bwaho uherereye. Ntugakekeranye. Ijambo ry'Imana umenga riratugora, ariko niryo ritanga ubuzima. Ica gatatu, wirinde kurondera kumenya ikibi kandi ciza gihari. Abantu benshi harabona hasubiza mugabo jende umuntu nkunda gusubiza ariko nkamusubiza ibintu byo hejuru, kandi mu nshuti zinyegereye byanasiko abantu banyegera. Hariho abantu mu buzima bakunda kurondera ikibi iciza gihari. None nk'ubu Eva kwiciza cyari gihari yarondera kujya igiti kimenyekanisha ikibi gute? Buri munsi kwirirwa amatelefone y'umugabo wawe uyashakira iki? Kwirirwa amatelefone y'umugore wawe uyashakira iki? Je nguyu ntarambona namusomera message, kandi suko mbavuga ngo nanka kubabara oya. Je n'abana banje hari ibyiza byinshi nkwiye guha agaciro mu rugo rwanje gusumba kugenda kwimba toilette. Burya nta nzu nimwe idafise fosse septique. Inzu shaka ibe nziza, nta nzu nimwe idafise ikinogo ca toilette. Rero ninjiye mu nzu yawe, ninjira mu buzima bwawe, hari ibyiza byinshi niza kubona. Ndabona inzu ingene ari nziza, ndabona ibintu byose ingene ari byiza. Nuko iki ndakubaza aho fosse septique ya toilette iri, ndayishakira iki? Nushobora kubundikira ubuzima buri munsi urondera fosse septique. Ngo mbega uriya mukobwa ngo yari yambaye ngo uri umumama mwiza ngo ariko afite umukobwa yambara nabi. Muhakanya kiwe none we ntiwambaye nawe mu gihe cyawe. Muhakanye kiwe ko gukizwa, muhakanye kiwe ko kumenya Imana yiwe. Murashaka tugwiza abaporoti b'abana, nimubareke bazogira igihe bamenye Imana yabo. Najewe nari pasteur, hari ibyo nihanganye, ariko no munsi abana hari ibyo no munsi banduhuye bambereye umunezero, kuko nabahaye akanya ko kumenya Imana yanje. Ariko iyo ushaka kunezereza mwebwe, bari kubabera abakristo beza ariko ntibari kuba abigishwa ba Kristo. Nimuha akaryo abagabo banyu bakizwe neza, nibakinyegeze bashaka kunywa inzoga, mumenye ububi bwabo, mumenye nimubasengera. Nimukarondere ikibi ikizaga, nutinjire mwishira hamwe ngo utangure kubaza ngo mbega ngo burya ngo ujye muntu ngo ni njyajya, nguriya ngo numuhabara wande,
ubishakirihi kwa ruronsa akazi keza pointre. Erega abagore benshi ntimubaho kuko mwiyimye kubaho, kandi rengo nibwo bwenge burya. Je numvise abarundi kazi ngo pastor ngo burya woba mu kirere, je nababingiye ngo rego nk'umugore w'umunyabwenge ngo aragenda ndabishakira iki, kuko ivyo ngiye gukiza Imana irabimpishurira. Wabonye umuduga aho parikinze, none aho hantu parikinze nta bandi bahari, mbura amahoro yikiye ku muduga w'umugabo wanje parikinze aho. Ngire mbabwize ukuri bantu b'Imana, uwo mwubakanye waramutijijwe. Hari umuntu ariko aranyumva? Buriya Imana yaramuntijije, nawe Imana yarakuntijije. Burya bajya abana bacu Imana yabadutijije. Buna abantu twicaranye n'ishengero twarabatijijwe. Bajya abantu mukorana bose twarabatijijwe. Mu mwanya muto bisi igenda ipakura umuntu wese ku giti ku isaha yiwe. Narigeze gusoma akantu karampezagira. Umuntu yari muri bisi, hinjira umugore akuze cyane, aricara. Hinjira ngo uwundi muntu nimba nevuze neza, ariko icigwa coco ndacibuka muri iyo histoire. Hinjira uwundi muntu w'amahane, ashitse ngo aramutesha umutwe, aramutuka, aramugira nabi. Abantu bose bari muri iyo bisi baravuga twiri ko umugore atari karamusubiza, kuri ko umugore atacari karamubwira. Abantu umuntu asho kwinjira gutya akagutuka akakubwira nabi akagufata nabi. Wa mugore akuza caravuga ngo mukanya ahe bisi kurikira ni jewe nza kururuka. Rero urugendo sigaranye ni ruto cyane ku buryo ntashaka gutukana n'uwo mugore kuko ngire nururuki. Ngire mbabwire yuko urugendo turimo muri no si ni ruto cyane. Sindi porte de malheur mvuge ngo harabapfuye. Mugangire mbabwire abana mufise mubafise umwanya muto, mukanya abahungu b'abarundi canke b'abanyarwanda b'abakongomani canke b'abazungu canke b'abaswede n'abanyamerika baraza babatore. Abakobwa mufise mubafise umwanya muto, mukanya abakobwa b'abarundi b'abanyafrika bahesinzi baraza batwara abahungu banyu. Umugabo ufise n'umwanya muto uko nyene mwahuye mufise 20 25, mu misiri imbere umwe arapaka urugunda asigara cyangwa ndagira. Rero hagaciro ufise urabi vyiza gusumba gushakisha ibibi. Ibi bintu n'ivyo abapfumu ni culture y'abantu baraguza. Niwo buri munsi bambaza ngo ndabira neza yuko atamuntu ari karandoga. Rero ngire mabwire twebwe turi vyaremwe bishasha. Iyi culture yo kugenda kubaza umuvugishwa ngo ndabire neza yuko atawumpiga. Je ngire ndabavugishweho une fois pour toutes. Ababahiga bazokwamaho, abarondera kubaroga bazokwamaho, ababanka bazokwamaho, abifuriza ikibazo bazobamaho. Nimugende kubasiguza mu bavugishwa mutanga amafaranga yanyu cyangwa mubarondera kubapfumu. Ariko ngire mbabwire barabaronde basanga ntimurogeka, barabashatse basanga ntimupfa, kuko basanze turi imbuto. Umugani wa Brazil uravuga ngo baraduhamvye ntibamenya ko turi imbuto zimera. Burya twahambwe kenshi ariko tuguma tumera. Ntugashakishe ikibi mu cizi. Ibibi n'ivyaboneka bizoja habona kandi bikakubuze kubaho. Urabishera aho ugeza hamushishikare kubaho. Ntugashake kumenya yakunyegeza nayo yaronse na yasigaye. Hamagara uwo yafise yaguye ubuzima bubandanye. Icakana, ntukipfuze ibibujijwe, ntukagire convoitise y'ibibujijwe. Mwabigeme nimukipfuza abagabo b'abandi ngo nuko bawukanye. Rimwe na rimwe yananiye urwananiye umwe n'uwundi ramunanira.
bivuze buke buke bivuze buke nimukifuze urashobora kwibaza twe muri BCC ndavuze haza abantu benshi batandukanye kazubona umuntu araje ngo pastor akaza turondera twe na Pasteur Hortense akaza asaba deliverance twambwira tutumviriza banzure ku rugo rw'abandi kuko uri umugore wa kabiri niyo deliverance ya mbere ngo ya Pasteur yaramvugishijweho yuko wa mbere bazovana kuko atari wisezerano ahubwo nimungire deliverance ni cyo wisezerano nukifuza ibibujijwe mvuze ibiba kure mu yandi mashengero ariko na hano bihora binsanga reka mvugisha ukuri mwabigeme nimukifuza ingo muba bakabiri ntabwo mukwiye kuba kombo kombo nimushobora kuba second hand ntabwo nimusema Imana ibahe ibagira bagaciro mube shwa ya mbere nukifuza ibujijwe nukifuza inzu y'uwundi nimukifuza abakozi b'abandi ariko ivyo hano ntibibaho kwiba abakozi b'abandi biba mu bapagani nimukifuza abayaya b'abandi ngo mubibe nimukifuza abakozi b'abahungu b'abandi mubibe nimukifuza ubucuruza muri boutique w'abandi umwibe nukifuza inzu ya mugenzawe mu vyagezwe vy'Imana harimo kutifuza erega burya kwifuza kukubuza kubaho uraza umuntu yonyifuza jewe umuntu yokwifuza jewe no mubwira amajambo nk'ayo Yesu yavuze ntiwifuze ivyanje gusa wifuze n'igikombe nwerako kandi ico gikombe umunsi wokimenya ngo bana pasteur ibimwe rero nimukabona abagore bose bambaye brillage abandi bose twambaye amashugwe abandi bose twaje mu miduga dufise ivyana vyiza vy'ibikobwa n'ibihungu muvuge ngo nimukavyifuza hariho umugisha wawe kuko ntukifuze umunezero hari gihe ntukifuze ishugwe nk'iri kuko hariho amahwa ari iruhande yacu niri naryumvise muduha rero niba washaka kwifuza ishugwe uzifuze n'amahwa arikikuje ntimukifuze ibibujijwe uri mwiza ukuri ivyo ufise ni vyiza abavyeyi bawe ufise ni beza cyane aho uba ni heza aho wavukiye ni heza uri mwiza uri mwiza uri mwiza kiretse ugwaye amaso niyo mpamvu tutagwanira umugabo umwe niyo mpamvu n'abagabo batatugwaniriye ari bose umwe wese yatoye umwize yabonye kandi uhari haleluya amen icya gatanu wirinde turiko turaraba ikintu kibuza kuba isoko ikintu kikumara ububasha bwo kubundikira ubu nukaba isoko ry'ikibi mu muryango no mu kibano cyawe mwabakenyezi nukarondera kuba isoko ry'ikibi mu muryango wawe mu kibano cyawe aho ukora aho usengera nukabirobine y'ikibi kandi hariho ivyiza wateza kuba isoko none nk'abavyeyi mwirirwa murabwira abana banyu mubwire ngo siho ndi nakaraje cyangwa usimwe nagiye mbona kana kanje gato karambwiye ngo baraje abantu baje kugutesha umutwe ndabwira ko udahari ntoya twe nitubesha babwire ko mpari ariko ntafise umwanya wo kubakira nzobakira ejo
none wabwira umwana ngo besha ko ntahari ejo azokubesha kuko yakubonye kubesha ngo narakubujije kubesha kubuje kubesha mugabo uzobwira papa we ngo papa we niyaza umubwire gute papa we niyaza ucumubwira ngo ngo nagiye muri saro kandi azi neza yuko mwagiye ahandi ntukabisoko gikinyoma mu muryango wawe ntukabisoko nk'uburakijijwe urafise akantu wamunwa kumwambiro genda ukanzanire mwana ukanyegeze babarokore bacu ntibakabone sivyo hama ninagira ku kanwa ndakwereka ingenda gahisha utumye umwana arabibonye ejo akakunweraho inzoga za vrai niwo ba isoko ntukabisoko ry'ugwango ntukabisoko ry'amacakubiri muri kino gihe bino bihugu sinzi waturoze amacakubiri ntiyigera hava naranagize agahinda mu myaka yahera numva hari imbuto yarigire yaduki Imana ishinga kubwira ishengero kuko atamacakubiri ahari ndabishingira intanga mu pasteur namwebwe murabiza batari bake kuko harabashatse kubizana nk'ikigwanishwa biratsindwa kuko nta mugero w'amacakubiri mfise mu buzima bwanje kuko ico umuntu abiba aracimbura rero nta gituma nayo kucimbura nimukigisha abantu yuko abahutu ari babi abatutsi ari babi abatwa ari babi nimukigishe yuko abanyarwanda ari babi abakongomani ari babi nimukigishe yuko abaraba ari babi abazungu ari babi ntukavyigishe mu mwana ukabivuge ntukavyemere kuko n'abashiraho amacakubiri baba bafise ivyo bashaka kugeraho mu buryo bwa politiki niyo mpamvu umuhisi Mandela yigeze kuvuga yuko ikibazo ari keke ivyo mbivuga ko twavyumvise mu maso ya benshi adukoranije mu moko yose haraba gushwana siyo narindi mugaya makuru mwese murayaza mugahegeze gusangira primus n'inzoga hariho gukunda asanga Burundi ni gato ikwiye kugabugwa neza amenye neza ko atamacakubira hari mu gihugu ntimukemera amacakubira hari mu isi cyane cyane ko twe turi mu bundi bwoko burenze amacakubiri ntukabisoko gikibi mu muryango uno munsi uranse abatutsi canke abahutu n'abatwa ariko ntuzuzotabara umwana wawe wariwe kandi nta mpamvu yo kurema amacakubiri mu bacu icanyuma umugore yamenye yatahuye uko Imana imubona yamenye neza ko ari umufasha haleluya yamenye neza ko ari umufasha ushoboza umugabo we abagore benshi n'abakobwa benshi mushaka kurongorwa kugira mu abayede niko babivuga mukeneye abamaso afise ibiguvu mwe mukabahereza niyo mpamvu umuntu wese arondera uzomutwara amugarantisa ejo heza ijambo rivuga ngo umufasha ni ijambo rikoreshwa ku Mana ngo uhoraho n'umufasha sinzire ko Imana ari yo mufasha wacu nk'ari yidushobotse abagore ni muhari nk'abafasha muhari nk'abashoboza abagabo banyu hari umuntu ari karanyumva hari umugore yigeze kumbwira ngo abagore turashoboye kiraza ko badukandagira ndagasha uyu mugore ashoboye yari wahama none ko aje kunsaba rendez-vous kandi akambwira ko afise ingorane mu rugo agishika ngo pastor twari tukiri hari pastor niwe pasteur wahana turashoboye ndakunda abagore barongora abantu turashoboye nta kuza baradukandagira nitwe tukwiye kwa pasteur burya n'abakuru dukwiye no kongereza n'ibibanza bikaba byinshi mu gihugu turashoboye ndabugane mukama w'ikigongwe
ari yanyandikiye ambwira ngo mpakanya ndambwa ko ndi masengesho ngo yangire niyahure turashoboye gire wiyahure burya pasteur tumeze nk'abaganga hari igihe umuntu azagwaye akaremba hamukibaza ko umuntu ashika muri agaca muri urgence ngo gira inje muri animation naho akwiye kubanza guca ku generaliste nta n'umu specialiste akeneye ndabwa ni madamu yego fise umugabo ntazi umushahara wiwe natanga ration ntariho inzu ciwere sinshaka kuvyemera ngiye guhakana gutanga ration nawe yacegira bras de fer twese twicwa n'inzara ndamaze hari amafaranga mwari mufise mu mufuko ego nende yafise hamaca ndateba kugira basaze gutakara buri byo kurya acara ryama mu nyuma acaragura ibintu ndabafashe ikinga mama je numva no sara no pfuma niyahura ndamubwira nti sinshigikiye umugabo adatanga raso sinshigikiye umugabo ari irresponsable ariko ukwiye kumenya ko Imana yakugize ushoboza umugabo mu bisanga imbere y'Imana umwicanye gute uri umuvyeyi ushobora kwemera urugo rugafa nabi abana bakicwa n'inzara we rufise amafaranga mu fuko ngo ndamumenyereje yomera nabi ndambwe nti umenye neza ko atari we wenyene ntuzi niyo yaciye abagore muvuga ko mushoboye ni mushoboza abagabo hari umuntu anyumva umugore wese avuga ngo ndashoboye nashoboza umugabo wiwe umugore wese avuga ko ashoboye nashoboza abana biwe umugore wese avuga ko ashoboye muri rishengero nadushoboza umugore wese avuga ko ashoboye mu kazi kiwe nashoboza aho bakorana n'ahakora mu migani 31 baravuga ngo umugore ari vertueuse umugore aroranye iwe ni haburi inyungu umutima w'umugabo wihora umwizigira iminsi yose uwo mugore yenspira confiance abo mu rugo rwiwe ngo ivyo kurya naho vyoba kure ngo aragenda akabihiga ngo ameze nk'amato y'abadanda ngo akenyera inkomezi ngo ntagira ivyo kurya vyo kwa mikara iyo ateranuye akanwa avuga ivy'ubwenge umugabo aramushemagiza muri furu y'abantu kavuga ngo akazuru karabesha nababwiye ko abayudangira bakunda utuzuru iyo baza kuba ari abakongomane bavuze ngo ibiki ntavyo nzi ivy'inyuma birabesha iyo baza kuba ari abazungu bavuze ngo agataye karabesha ngo ari ku mugore yubaha Imana ni washima menya wa mukenyezi kuranyuva na umukobwa ugiye kurongorwa simvuze ngo mureke kudahindero abo mu nzu zanyu nanje hari ivyo ntemera nkavuga nti ibi nibibandana ariko ngere mbabwira buryo umurongozi mwiza ashiraho umurongo ariko akabicitegereza ariko kugira amanyama wicaye nta numwe azokumva buryo ushaka umurongozi mwiza ntuzonarinde kwitoza uzokwerekana igishasha ushaka kuzana nta numwe atazogukenera mugani wivugira amajambo ntacamaze hari umuntu anyumva amen umugore arashobotse imigani 31 umurongo wa 11 twahavuze itanguriwe hari n'indi migani Imana ishimwe cyane yindi mirongo natanze ndashaka bayidusomero cha dusenga turangize parti ya kabiri imigani 24 umurongo wa 3 bavuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo ngo ariko ubukerebutsi bukabuko yo hari umuntu anyumva abigeme bari hano mutazi gusasa icumba ntibaba hano kuko ni wanje barazi kugisasa neza niko mvuga babigeme muzi hanze umwigeme avyuka mu gatondo ntumenye neza igihe yavyukiye cyangwa umuhungu BW'ABIWE kuri umuhungu atagisasa umuntu akinjira mu cumba ntamenye igihe ko avyutse cyangwa wagumye uryana ubwenge nibwo bwubaka urugo ariko ubukerebutsi burakomeza
ntushobora kuba mwipinjama gushika saa 5. Niyo mpamvu mwabahungu mukunda kurongora no kurongo. Imbere yo kurongora umuntu cyangwa imbere yo kurongorwa n'umuntu, banzu tohoze neza. None nk'umuntu avyuka saa 5. Uwo muntu si nyatsi y'abadayimoni, ntuzorinde urazana bavugishwa mu nzu. Iyo ni nyatsi winjije mu nzu. Ubukerebutsi busigura sharpness. Jewe harambona nguye tiko turatunganya mu nzu y'Imana, ukabona abahungu barakoza, abakobwa barakoza, hakaza undi ko cyo burya ndavunitse umugongo. Uvunitse umugongo gute? Nuravyara, nuraheka, nurima. Urazi gituma uvunitse umugongo? Ntacu ukora umunsi wunamye niwo munsi wavunitse. Reka ivyo tuvyumva nabagiriwe cesarienne n'abavyaye 4-5. Uvunika umugongo nkande we. Amwe ko wavutse uri kimuga tout simple. Bagushire mu bimuga batunze. Ubukerebutsi nibwo bukomeza urugo. Mwabana bibujumbura abahungu n'abakobwa. Nimutakerebuka inyatsi zinjira. Ifo guhaguruka. Badushindi iyindi proverbe. Ubwenge bwubaka ariko ubukerebutsi nibwo. Hariho abanyeshure mwahevye amashuri musike mucegwa misosi kuri ataki. Mwarahevye nama renforcement kuko mugenda n'amaguru. Hari abandi mwasenze ngo Imana ibizane mu mutwi wanyu. Imana yarakoze lundi, ikora mardi, ikora mercredi, gushika ku munsi w'indwi. Wowe urinde ushaka kugira ivyo udakoreye. Yesu aravuga ngo data arakora, nanje ngakora. Wowe urinde. Ukeneye guhabwa na so na nyoko, barakwica. Ishengero niyo korone ya verite. Reka ndakubwiza ukuri. Iyo mbabwira ivyo mbivuga umugabanya umva n'abana. Muvyo sinkora vyose. Muga mubindaba. Nta ngwara irambuza gukora. Nta buruhe bumbuza. Uno munsi ndigishije culte ya mbere, culte ya kabiri ndaza kwigisha abakenyezi turiga hama ndagenda muri BCC dusengera igihugu kuko ari byo twahawe gushika bukeye 7h non stop. Kandi turiho. Ega ni iki gihe nyene cyo gukora kuko batakiriho ntibazokora. Je nzi neza ko imisi yanje haruwe sifise umwanya wo kuryama. Ivyo nkwiye gukora byose ndabikora nkiriho. Wowe rero uzikiringa ufise uraryama. Ukuboko k'umunebwe kwizanira ubwoba, ariko ukuboko k'umunyamwete kuratungisha. Amaboko y'umunebwe yizanira ubwoba, ariko amaboko y'umutunzi y'umunyamwete abagore mwaba mukene ko mukanabipfa. Ukuboko k'umunebwe kurakena, ariko ukuboko k'umunyamwete kuratungisha. Abanyeshure mwige nimuka kera twaratwiga bari batubwira ngo muraza abana bavuye ruguru ngo bariga ngo bakiga ngo ko batinya gusubira ruguru. Uno munsi bariko basaba akazi b'abana ba ruguru. Hari umuntu karanyumva ngo abana ba ruguru bariga bakiga ngo kwera batinya isuka. Ababivuga birigo barasaba nicore. Abandi nabirigo barunka amaseve muri babana mwabavyibi Bujumbura. Jewe harige nitegereza abavyibi Bujumbura ngumva bamwe novuga ni Mana baribagiye ko nabo babikoreye. Muribagiye ko mwabikoreye. Dabura murababisha. Nubwo mufise amashira hamwe nimuzi neza ko cyazoshishikara. Icya kabiri murabarungika kurongogwa abahungu abakwe bayo n'abakazana bayo nibazosporta bijya binebwe cyane. Wowe waravyihangane kuko waravyaye. Mugabo umukazana n'umukwe nibazomwihangana na gato. Nimukababeshe.
umwana n'uwawe nka nyoko. Mubigishe mubabwire bigi babuze déplacement bagende n'amaguru. Mubabwire neza yuko badakwigira service minimum. Bige mwijoro saa 8 je nigira muri toilette yo mu nzu kuko nari naragira ubuntu bwo kurunga toilette yo mu nzu. 2 heures nabandi maso muri toilette yo mu nzu ndiko ndiga. Ni hari bwabe de stage ya Yedidiah. Misi yose nagenda n'amaguru kandi twe dusa uburyo bwo kurihigwa amafaranga kugira ngende ndiga no mwibarabara ngo yarabitse. Barakubwira ngo uri ngo kari agakobwa musengera hamwe ngo kena kari gafise umwete. Nariga mwibarabara. Je nize no kuri université nize ibintu mu Congereza fise grande distinction. Kandi suko ndi umunyabwenge ikintu cyose ndakigiye ngo ndagikora. Umuntu w'umunebwe ategerezwa gukena. Ngere mbabwire mwabagore nubwo mwono nk'abatunzi uri umuntu w'umunebwe hari inyatsi zinjira total kugira Imana kwigisha. Iga kugira umwete. Sota abakobwa abahungu mugira umwete muraryama jusqu'à nimukagire competition umugani wa wundi n'abari muri morgue. Urashobora kugira ihiganwa n'uburi muri morgue wowe ukaryama gushika buce. Urashobora amatelefone ngire mbabwire ko umuntu yagize telefone irahise. Telefone umuntu yayishizeho yaratsinze kuko telefone yashobora gutuma n'abafiance bakundana. Umuntu wese acaguma ku telefone uwundi abafiance mwaravuga ntimuheze mugaherekezanya nawe akaguherekezanya ntimuheze mugabo ubu telefone irashobora gutuma abafiance batavugana. Umukobwa akaja ku telefone umwe akaja ku telefone kandi abafiance ivyo ntaho ndigeze mbona abasha. Umuntu yakoze telefone irahise. Abagore bo kubera zibazara namaze no kujamwe ingese zozo. Umugabo aragusohokana ku telefone umugore akaca ku telefone mwasohotse kuko zozi ngo ziba ziri mu ingese. Rero umuntu yakoze telefone irahise kandi yarashoye guca amafaranga yarashoye kuhayisisa. Mugana ku nizo telefone zo duparariza ndo umuntu akoresha telefone mugayiha umwanya. Ubari abantu bataza kubonera hari n'abari ko bari telefone bayikoresha nga mu rusengero bisigura ngo urumogi rw'i telefone. Imana ibahezakire. Uno munsi ntihakagira umuntu w'umugore cyangwa umukobwa asubira kwiraba mu maso y'isi. Isi irahinduka izo guhindurira. Izo kubwira ko afise igikiriza kinini ari wagezweho ucugenda muri shirisho gishireho. Bakubwire ko cagabanutse rero kigezweho ucugenda ugikatisha. Bakubwire ko hano ico kigezeho ugenda ucambara. Bakubwira kayobe wisige. Bakubwire ubwirabure wisige. Bakubwire migufi wisige. Bakubwire yera ushireho yera kandi abavye bacu birgo yarisiga kanta ngo imvi zabate. We nawe utaragira n'imvi ukubiteho ivyera. Agaciro kacu si bigaragara. Agaciro kacu nuko Imana tubona igihe yaturema. Imana ibahezage.